Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf tiqkawv lof-aer aryamq aqyawf tiq yamq-anr nawmaf naeq-aer dawqja jacawq-awr, nawmaf-anr Miqyaer dawqkawq jamaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer dawqkawq maqmaeq minav-aer dawqdaq tiqdawq jamaeq ma de. Heu-aq, Jarlif dawqkawq lafkhoer anr-eu dawqdaq mae. Smrmuiq aqda-euq pyurshuir myawqganq zifdan ni ghae-eu meuq-anr dur-awr, maqbyav ir nya-eu meuqlanr ma laer noeq-eu mae. Nuima huiq-eu maeqnan yawcawv tae-awr, nuinanq nuiyu maeqnan taqhuiq taqmanr-eu jeq caw-eu mae. Yarkhaq maqdar minav-aer, maqnar khaqduq-eu tsawrhaq aqdzawq argan-anr dur mae. Daefmawf-eu nuikhanr-aq, nargawr-anr kamq coer-awr, nuima gavbyav ir nar, noeqtmq khar maqpar ya mae. Tsawrganr maqanr nar, nuima keuv khawf lawrbaq kaq-awr, kuirtof ciqkawr nar, garbanq banq ir nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq, arpoeq khav-eu dawqdaq mae. Teubaqda nae, dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, laeq-ir car-ir duq maqjav-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nuisar of nuisar ya-eu jeq puq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq ma. Panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-euq garkawv paraer tawf ma de. Heu-aq, jeqzaq yawhaiq nyiq mawr-euq garkawv mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 1-anr nae 10 keuvni, jeqzaq yawbae mawr-euq garkawv mae. Jeqzaq yawhaiq teumawr-aq, iqmalavshav-anr nae dovlar-euq mae. Aqyawf-euq uqduq-anr uqcoer 10 coer tsof mae. Uqcoer khoer 10 coer aqjeq aermawf la? Baoq anr-eu gar aermawf mae. Jeqzaq yawhaiq teumawr-aq, baoq yawr anr mae laer aer-eu mae. Teu uqcoer khoer 10 coer-anr shuir uqkhov 17 khovluf mae. Shuir uqkhov khovluf-eu teu aqjeq aermawf la? Shuir uqkhov-aq, uvlanr-eu baoq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrmyanr deuq aqyawf-euq uqduq deuq-anr boftaq-eu mae. Jeqzaq teumawr-aq, Miqyaer janrgeuf-eu mae. Yawkhav-aer khaeqnaeq-awr, yaqsiq tsawrganr yawr anr-eu janrgeuf-eu mae. Yorhaq aer-eu, aqyawf nae yamawr-eu jeqzaq khoermawr-aq, khaqyuiq-anr dur-awr, aqkuir-aq, khaqhmr-euq aqkuir-anr dur-awr, khaqmae-aq, arlaf jaqshir-euq khaqmae-anr dur-eu mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, khaqyuiq khawf khaqhmr lof-aer ghaqkhav mae. Khaqmae-aq, arlaf jaqshir-anr dur-eu jeq-aq, arlaf jaqshir lof-aer yawhaiq mae laer aermawf-eu mae. Byavyanq khoermawr jeqzaq khoermawr-anr baoq bif-awr, aqyawf-euq nuirmanq manqma-anr bi nuir-awr nae bi uvlanr-eu mae. Jeqzaq yawhaiq teumawr-anr byavyanq nae baoq bif-awr bi uvlanr-euq jeq-aq, mirtsaq khoertav-anr taf mae. Lormav meuq-anr uvlanr-eu gar aermawf mae. Yorhaq aer-eu, aqyawf nae yamawr-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr, uqduq tiqsiq shir paq-aer diq paef taq-euq mae. Aerkhawf, markhaeq khoer taqler-euq mae. Mirtsaqzaq deuq yanq duidui ler-awr, jeqzaq khoermawr-euq maeqnan caw tae luf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer boftaq-euq, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq lof-aer durni, jeqzaq yawhaiq teumawr Miqyaer janrgeuf-awr Yeqsur lof-aer ghawqmya jeq daq-eu mae. Diq nar-euq gar khawf daq-eu mae. Uqduq-anr diq paef taq-euq markhaeq khawf baw-eu mae. Diq saef paq-aer ghae-eu gar daq-eu khawf taqler-euq mirnae, maqshir-euq mirnae, lawrkiq zaqdeuq jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq maeqnan caw tae luf-eu mae. Nymq-mr mqtav ghaqkhaer huiqdzaeq-eu ghaq-euq tsawrmyanr Mirkeqlar laer mae. Mirkeqlar-aq, naef Saqdaq lof-aer maqdur-a. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer-anr aqsurghaq dur ta laer jaceuq-eu mae. Teulof-aer durni, lawrkiqzaq khoerdeuq naef nae baoq bif-eu jeqzaq teumawr lof-aer aqsurghaq dur ta laer jaceuq-eu mae. Aqyawf-anr huiq-eu manr-eu dawq bingaeq-awr, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer bi aer-eu mae. Aqyawf-anr bala 42 shiq byanni bi uvlanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bala 42 shiq-aq, 3 khof uqtaf tiqpav-anr aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, mq hawr-eu mir bae ngae nae saflar daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr maqbof anr taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf, jeqzaq yawhaiq khoermanr-anr uqduq tanq taef-a. Teudeuq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq mae. Jalar khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu deuq-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq Yeqsur-euq jalar mae. Aqcawq-anr paf-eu tsawrhaq paf-eu gar yadaq, aqcawq-anr coersaef-eu tsawrhaq coersaef gar yadaq taef-a. Heudeuq-aq, Kalizaq deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu lawrkiq zaqdeuq mae. Teumirnae, aqyawfmaf aqcawq-anr khaeqnaeq-eu lof-aer, khaeqkhof khavkhof naeq gar aqyawfmaf parya daq pov-eu mae. Aqda Miqyaer Kalizaq deuq-euq gharduq janrkhof naeq-eu mae. Jeqzaq yawhaiq nyiq mawr tiq mawr pardov lar-eu mae. Yawbae-euq mawr-aq, iqmalavshav-anr nae dovlar-euq mae. Nyiq mawr tiq mawr-aq, mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Yorhaq aer-eu, jeqzaq yawhaiq nyiq mawr tiq mawr mirtsaq-anr nae dovlar-euq mawr-aq, yawrzaq-euq uqcoer-anr dur-eu uqcoer nyiq coer tsof-eu mae. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu-aq, byavyanq lof-aer ngaeq-eu mae. Heu aermawf-eu-aq, yawrzaq Yeqsur nga laer bidur-eu laer, yawrzaq janrgeuf-eu taefmae. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu maqdur-a. Beugar mae. Aqyawf dawq ngaeq-eu byavyanq lof-aer ngaeq-eu mirnae beugar-eu mae. Yeqsur janrgeuf-eu taefmae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, byavyanq-euq khaqmae lafkhoer nae khawr-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq khaqmae lafkhoer nae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu ghaq-euq khaqmae lafkhoer nae jawqlaf ni ghae-eu yawsanr smq sanr dovlar gar ngar yamawr-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Teu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq janrgeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, jeqzaq yawhaiq khoermawr-anr paf-awr, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu ghaq-anr khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer paf-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq jmq diqtaq-awr, khoermawr-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr, myawqya shuirya nyani, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq maeqshi bisiq bimawr-eu jeq janrmaeq naeqluf-eu, aqyawf nyaf-anr miqdzaq dofluf-eu miqdzar jashuir-euq lan-anr bafpuq-eu mae. Nyiq canr tiq canr paraer taq-euq, aqyawfmaf-anr myawqya shuirya-euq naef sanqpaq-anr khawf, miqdzaq khawr-eu miqdzar jashuir-euq lan-anr bafpuq-eu mae. Lan khoerlan-euq lafkhoer, jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu aqdir maqngeur-eu khoerghaq ur-eu mae. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav yarzir uqcif nan'ghanr maqaer, khaeq gar khav gar yadaq taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqyawf khawf bisiq bimawr-eu yawhuiq deuq janrmaeq-eu mae. Tsawrhaq-euq maeqshi mq-anr nae mirtsaq-anr keuvni miqdzaq bi gale-euq mae. Jeqzaq yawhaiq heumawr khawf, Yeqsur lof-aer bisiq bimawr-eu jeq janrmaeq-euq mae. Aerkhawf ni, Yeqsur lof-aer marjawv ni ghae-eu jeq maqjanr maeqnaeq nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 18 lafkhoer boftaq-euq garkawv heu siqnya ni yasiq tsawrganr ya'anr mae. Tiqdeuq nav aer-eu, sanqpaq Gaersaq-euq tsawrmyanr mae. Tiqdeuq nav aer-eu, Lormav tsawrhaq-euq meuq mae. Maqngeur nar, naqba 666-aq, heulof-aer aermawf mae. Jeqzaq yawhaiq heumawr-aq, Yeqsur janrgeuf-eu khawf maqbyan lar nya-a. Tiqbyan ni maqmr byan nya-a. Teubaqda nae naqba 666 taefmae. Tiqbyan ni mrbyan sharbyan nya-eu ghaq Yeqsur mae. Naqba 777-aq, mrbyan-eu laer aermawf mae. Marmar ni mrbyan-euq nar, naqba 888 mae. Teughaq Yeqsur-euq tsawrmyanr mae. Bisiq bimawr-eu kof hmq tiq hmq-eu garkawv, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 1 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, Yorhaq nae yamawr-euq yawryaq yir-euq gawqjawq-anr yawfluf gar mawr-euq mae. Heu-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu Kalizaq deuq-anr ghaq bif-eu mae. Yawryaq naeq-aer tsawrhaq 144000 ghaq yawfluf mae. Aqyawfmaf-euq narkhawr-anr yawryaq-euq tsawrmyanr hawr-eu Aqda Miqyaer-euq tsawrmyanr boftaq-euq mae. Yir-euq gawqjawq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq mae. Uqduq tanqnymr nymrma tsovtaq-eu gar mae. Aerkhawf, heutu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gar, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1, 8-anr keuvni Kalizaq deuq-anr aermawf mae. Aqda Miqyaer jmq diqtaq-euq mae. Aqyawf jawr-eu laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, heugar nar, mq khoertav lekeuv-euq gar mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer anr-eu tsawrmyanr-aq, naef-eu tsawrmyanr bofanr taq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 1 heugar-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr hawr-eu yawryaq-euq tsawrmyanr mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 3-anr anr-eu, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer anr-eu, aqyawf dawq ngaeq-eu tersar-aq, yawmanr-eu lawrbaq-eu tersar lof-aer dur mae. Teu-aq, Miqyaer-euq tersar mae. Tersar khoer-aq, guvpaq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Narhaq muiq-eu tersar mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 3 lafkhoer, nuirmanq manqma-euq maeqshi laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq maeqshi-anr aermawf mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq maeqshi maqaer, yawdaef jeq oeqmawr hawr-eu tsawrmawq tsawrkhav khoerdeuq-euq maeqshi maqaer, car-eu dawq yawshuif carluf mae. Mirtsaq heu-euq lafkhoer nae yaerdov taq-euq tsawrhaq 144000 ghaq maqngeur nar, car-eu dawq yawshuif khoer-anr tiq ghaq-iq maqcar nya-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq mae. Car-eu dawq yawshuif teu-aq, kakhof-eu jeq ya-euq deuq taef-aer car nya mae. Nymq-mr kakhof-eu jeq maqbyan-a siq, byanlar ngae car nya taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, yaqmiqzaq-anr maqbanq maqmuv haw-a. Aqyawfmaf shawrjaev ni daef-eu khaqdzerzaq yaqguq deuq mae. Teulof-aer aermawf-eu-aq, saflar paw-anr taf-eu jeq mae. Aqdir tiqjawr-iq maqyuf taf haw-a laer aer-eu khawf maqngeur-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer boftaq-euq, Miqyaer nawmaf-anr mawf duidui-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr mawf duidui mir-a. Nawmaf-aq, muiq-eu shawr-eu yaqmiqzaq yaqguq lof-aer pyeuf-awr, Kali-anr taef-aer bi danqdzaq ir-eu laer, ngar nawmaf-anr aqyawf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu ma. Heu aermawf-eu-aq, Yeqsur naeq-aer yabar-eu yaqmiqzaq laer aermawf-eu mae. Yeqsur-euq miqshuif laer aer-eu-aq, Kalizaq deuq mae. Kalizaq deuq Yeqsur naeq-aer yajoer ler-eu arnan-anr oermr bar-eu laer aermawf-eu mae. Yaqmiqzaq yaqguq laer aer-eu-aq, nuima yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu, Yeqsur nuima tsaqni daef-eu deuq-anr aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6, 20 lafkhoer keuvni khoerlof-aer boftaq-euq, siqjeq tiqjeq arsaq saq-eu garkawv, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq piluf mae. Guiqlanq dawq laer aer-eu teu-aq, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq yawqca navluf-anr noeqpov noeqpar-awq laer aermawf-eu gharduq mae. Aqyawf tersar yawkhav-aer aer-eu, Miqyaer-anr guv-awr aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awq. Aqyawf yarkhaq dar-eu aryamq keuvle luf mae. Mq khawr-eu mir iqmalavshav kharngeur-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq-anr uqduq tanq-awq laer aer-eu-aq, Jarlif maqgui nya-eu deuq khawfni, khar baetaq-euq jeq-anr khaw-awr, Miqyaer nae baetaq-euq nga laer siqnya-awr uqduq tanq laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, tsawrmyanr yawrdov Baqburloq meuq garbyav jir mae, garbyav jir mae. Meuq khoermeuq-aq, aqgaf jav uir bidawr-eu lof-aer, khaqmiq sheu-eu dof mirkhanq dawqtawvluf-anr bidawr-euq mae laer aer-eu mae. Baqburloq meuq laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr maqjan ni nuima huiq-eu deuq kharjawr gar aermawf mae. Jarlif yawoer lafkhoer boftaq-euq Baqburloq meuq-aq, nuima huiq-eu mae. Baqburloq meuq-aq, tiqpov nav Lormav meuq-anr kur-eu mae. Mqtav ghaqkhaer heughaq bisiq bimawr-eu jeq janr-eu smr ghaq tiq ghaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 17 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq mq khoertav-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr nae dovle-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma khoer-aq, Miqyaer-euq maeqshi-anr aer-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq maeqshi-anr nae dovle-euq mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq tavdui dui-eu yaeqkhof anr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer miqdzaq-eu khoertav baoq jav-eu ghaq lawrduq-anr nae dovle-awr aer-eu mae. Lawrduq khoer-aq, mq khoertav jawr-eu Kalizaq heu-aq, lawrduq-euq uqmov jawr-eu Kalizaq deuq guiqlanq shar-eu gar-anr yawsaw jeq doftaq-eu gar laer aermawf-eu mae. Tavdui dui-eu yaeqkhof anr-eu khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq yaeqkhof yur-awr mirtsaq khoertav-euq aqgaf arpur-anr pyaev-awq. Aqgaf arsiq awqlar-eu nga laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-euq yaeqkhof nae mirtsaq khoertav-euq aqgaf arpur dawqtawvluf-anr ciqceuq-awr, lavuiq ghaq nar, aqgaf jav uir nawqdov duq-anr saev anr-euq mae. Aqgaf jav uir nawqdov duq khoer-anr, meuq meuq dzer nawq nawq-aer nawqdov ngae siq dovle-eu mae. Siq khoer-aq, 200 lar keuvni byan-awr, manq-eu manqkawf-anr keuvni naq-eu mae. Siq dovle-eu teu-aq, saflar paw shir-eu jeq-anr siq dovle-eu jeq laer aermawf-eu mae. Saflar paw shir-euq tsawrhaq-anr saflar paw shir-euq jeq-anr aermawf-eu mae. Siq 200 lar keuvni danq-eu laer aer-eu jeq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani shir-euq gar aermawf mae. Meuq meuq dzer aqgaf jav uir nawqdov duq-anr nawq ngae siq dovle-eu mae. Teu aermawf-eu-aq, tsawrhaqzaq maqjan-eu deuq ghawqmyani yashir-eu gar aermawf mae. Yawjeq majeq aerngae, tsawrhaq tiq ghaq-anr diqsaef nar, siq maq lavdov ni diqsaef nya mae lor. Teugar durni, siqbuir lanma-anr ya ir-eu deuq maqaer, jircoer ni yashir-eu gar aermawf mae. Aqyawfmaf yashir-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yazir miqdzaq dofluf-eu lan-anr yapuf yashaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq nawq-anr ngaq-anr maqkeuv lar minav-aer nae saqtiq bifnaeq laf-eu mae. Nawr noeq-eu maqkeuv lar maqpyeuf lar laer noeq mir-a lor. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawdaef mae. Aqdir jancoer-eu dawq mae. Mqmir bae-euq Miqyaer ghaq nae sarjax aertaq nar, tiqnan-aq yapyeuf lar mae de. Maqpyeuf lar-aer maqbyov ir nya-a. Teumirnae, ngaq-anr maqtaq laer maqaer nya-a. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daef-eu aryamq baw-awr, shir-eu aryamq baw mae. Shir-eu lanrju khmr taq-eu gar tiq ghaq-iq maqcaev buq nya-a. Ngar yaqguq le siq, tsawrmawq maqmawq lar-euq mirnae, shir-eu aryamq maqkeuv siq laer maqaer nya-a. Pafshuir taef-aer maqngeur, pafnyoer khawf pafga ga nya mae. Teumirnae nymq-mr nae Miqyaer nawq-anr aryamq biftaq-euq aryamq-anr, Yeqsur-anr ghoelar janlar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq heugar jir mae. Aerkhawf, garkawv deuq maqjir-a siq de. Aqkar ni shawq tiqpov par narhaq siq. dzoeqlar-awr nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laer dzaeq ma. Aqkaqzaq-anr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-anr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-anr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laer dzaeq ma. Aqkaqzaq-anr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.